Aduh, kéngkén berarti solusiné jani, Dut? Cai Dut gocekan, pipis sing ngelah. Makanya Oki ngundang cai mai. Pang nyidang mecahang masalah ini, Wak. Tunggu, raga Dut beli derbian, Bu. Dong derbian. Hah? Derby. Oh, derby. Siap mapalu lah ini itu. Tunggu. Siap-siap luar negeri, dén. Sedang kebutuh dia dulu. Oké, solusinya. Oki ngundang cai kan tundén mecahang masalah Oki né, Wak, ujang cai. Oki tundén berpikir. Nah, kéné saja. Oki lah ide. Ini kita kedagangan undang ci. Siapa sih bilang nah? Ci pura-pura gelem nah. Hah? Ci pura-pura gelem nah. Nah, nah, muké. Oké, itu kedagangan nah. Nah, nah, nah. Pura-pura gelem nah. Nah, nah. Nah, Wak, nah, Wak. Oké, Wak. Ayo. Ini tempelang di teras ini. Tempelangané. Masalahnya, yén belum tempel nih, Oki sing ngerti, paham nih. Enggak gini, Dut. Manfaatkan kunan sing cenikan. Pura-pura curang ibané gelem, beh. Orang cuma gelem meperiksa lah kemu. Ke Badung curang merongsén. Kok otomatis ci pis gedé banget tuh. Biaya ngerongsén, biaya makan, biaya supir. Mancing ban nyewa dokter saraf, cai. Kok otomatis liu banget pipis, cai. Awak. Masalahnya gini, Wak. Kunan Oki ané cerikan sing tengah ngembel pipis. Oh, yén Oki jani pedalem kén ané cerikan, iji Oki maan pipis. Nah, ané kelihan ané berperan dini kepala keluarga, nah, iya ngelah pipisé sertifikat umah ini, nah, iya ngaba. Coba kéngkén solusiné, Wak. Yén begelem kéné Oki pura-pura gelem. Wak, jelasang lebih detail, Wak. Men barang apa ci ceritané kaba nganten mai, Dut? Oki nganten mai itu nak ngaba barang, Wak. Barang sakral, Wak. Keris abesik, batu makocok dadua, Wak. Wih. Tuh deh kaba, Wak. Tapi tetep deh masih kondisi Oki né kéné, Wak. Tetep deh masih iraga natak ajak kunan kelihan, Wak. Berarti ci ngelah keris abesik ajak batu makocok itu, setiap ketunas ci langsung nih. Dah, ci jo sing ngerti saja, Wak. Maksud Oki né, keris abesik kén batu makocok dadua tuh, anak kunan Oki né dén nunas-nunas lansuané, Wak. Oke, itu maksud ci, Dut. Ngerti, ngerti, Dut. Nah, jadi kéngkén solusinya, Dut? Derbian mungkin mulai nih. Makané Oki ngundang cai mai. Wak, kunan Oki né cerikan, beh. Kan sing nawang Oki gelem nadak. Cai bejep ngorain kunan ané cerikan. Orang Oki gelem keras. Adi kéné ngorain kunan cerikan. Loh, adi sing pereksang kunané begelem keras kéné step. Banjaran cai sud step kéné, cek kéné di Amerika ngoyongé. Misi ring jantungé kétoang. Kan lebih parah. Sebelum terjadi hal seperti itu, cepet pereksa yang ngalang. Kétoang, Wak. Otomatis kunan cerikan kan dalem Oki. Ini lah pipis ya kunan kéné kelihan. Gitu, Wak. Maksud saya itu, Wak. Oh, paham gitu. Menjadi iji kunan cenikan. Ditu, Wak. Di dapur. Oh, nu masak? Eh, santai ya ditu. Mu alih kamu. Oki, pang Oki malinggap dini. Nah. Ini Oki alih kunan sini tuh. Tahu carang busan tuh, be. Hah? Anu Oki sawrain tuh, nah. Nah. Mu, muké, muké. Makan dah saya, Pak. Mbok Kadek, Mbok, Mbok Kadek, Mbok. Eh, ci sing pesu deh. Mbok Kadek. Ada apa, Wak? Adi jeg gawat dogénan, Wak, nu sedeng ai sioba. Ini, Mbok. Nah, macan lu kumpul, Mbok. Banyak main nasi. Kunané lu cungak, kunané beparah ti kunané tuh. Parah kenapa kurenan cangé? Anak mara bangun, adi ya itunga. Ada mbokné sing medalem kunan. Cang duga bang lain nanti, Mbok. Eh, Mbok, eh, kunan Mbok itu beparah gelemé. Di data mau tempel. Contoh sada banjaran cangé, Mbok. Pidan kéto, Mbok, jadi di Amerika, Mbok, yo. Bemisi ring jantungé. Cang kan jejeng lah di pala besik, jebin ngalih. Nah, itu anu kunané, Mbok. Imi, adi nadak-nadak kéto gelem. Mara busan medaar duang piring. Ibi menék ngidang ya. Oh, menék biasa ibi ngidang itu, Mbok. Awa menék ba ibi ya. Anak menékin pelapon, di sisi ujan, di tengah bocoré. Oh, nah, nanti pelaponé bocor di tengah itu, Mbok. Ini paling lan kunané lu benain ini. Kunané benain ini. Aduh, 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 aduh. Oh, ini betul. Dut, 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 idang bangun ci, idang bangun. Be, kajak kunan ci mai. Bang, bangunang né, bangunang né. Sing ané idang, Wak. Batisé sakit dekat terasi, Wak. Bangunang ki, Bang, bangunang, Wak. Kurenan Oki né bekorain, Wak. Wak, kurenan Oki né bekorain, Wak. Tundén nyiapang mobil lalu. Ané misi AC, Wak, ané misi AC, Wak. Eh, mau main ni kunané dini, sing di kamar to ni ni. Ih, adi sakitang dini ya, pules. Penyakitnya udah sing ngai-ngai, Mbok. Eh, ngai-ngai kieu kéné maksudnya. Ayo, ayo, bangun, ayo, bangun, bangun. Itu nih. Ini mau periksa nih, merongsen. Men pis bengaba. Wow, mau pisin, mau pis. Mi saja anak maduné ané kelihan dén ngaba pipisé. Jani kalalih malu. Wéwé Tu. Eh, ada apa? Ada sing taén bang bahagia, waké nak numer TikTokan, aduk-aduk dogén nyai mai. Tu, tu Beli Komang begelem keras tu. Mau adi terus mempelalianan HP gén. Oh, banyak gelem ya, dang melae ya, tai taén, nelik jumah apa-apa, bang, bang gelem. Dah, aku pusing dah dikit tu. Ibusan banjaran timpalé orang nak kéné masih gelem né, bemering jantung né. Ada nak belog-belogé nyai to, jantung apa misi mering, amen main basket mara mering, lengeh nyai nawang. Nah, nah, Mbok, amen Mbok sing percaya, mai delokin alu kurnané pang tawang. Wak. Hah? Benyep oké liu man pis, Wak. Bawai kunan si Mak. Ah, mungkin nu di ATM. Benyep ci mana nongkos sih, Wak? Ongkos mijet. Ongkos mijet bang kena. Nah, kan tanggung ké. Nah, cek beres. Nah, cari kunan sini. Ini naoné yén ngelah liu ngelah pipis, Wak. Hah? Bedik-bedik ada mijetan. Apalagi ngemaduang, Ceu. Tahu. Jani oké ngelah madu ada jemet ada galakan. Ngetemel abdik, bo pipis teka jani to. Cai na oké kenyal mijetan, cai. Nah, pipis teka terus kini. Banyak, berusaha banyak, ada nih lu. Mau panggil lah. Nah, santai, Wak, terus, Wak. Tuh, naoné, Wak. Nih, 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 nih. Tuh, tuh, tinggalin kurnané tuh, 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 gelem parah tuh. Oh, né kurang nyai nganti jantung mering tuh tenah sakit. Pengeng tuh sing lah kecer tuh anggon lakar megocekan. Tawangnya sana tuh. Fokus, Wak. Tapi sudah dia ada di depan mata. Tetap dia berusaha ya, lah, hektik. Siap, siap, Bos. Oh, seken nih gelem nih. Kéné bawa tak belar. Kéné bawa upah cai orang-orang awak ki cing helder, cai rabies jani. Eh, cai metimbal jemet ajak né jani, cai ngencanang kamu mai. Cai bang pipis, cai ajak ke minum, ajak ke megocekan, cai benanggung jawab bangkunan cai nah. Jani kéné deh nah. Sekenang maluné nak delem kereng melog-melog nih. Jani aliang ya rujukan ke puskesmas. Lamun seken ya gelem, lamun dokter yang orang ya gelem, ican nanggung biayané kena ke Singapura muban, kena ke Amerika, kena mering-ringan jantungné ketanggung. Rasanya saya mesti dukung lu ya, aku nanti lo. Nanti oke nih mana surat rujukan ke puskesmas. Aliang nih, Wak. Aku ke sini tang, oke mulai lu nah. Beruwet nih. Nah, yang kini saya mayar, Hansaplast. Hansaplast aku nih mayar di muka tuh. Oh, enggak, saya ini. Enggak. Nah, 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 nah. Untuk kerja jadi timbal itu adi megedi. Anak ngalih dokter ahli jantung. Tuh.